Ngicela phakathi kwethu bafowethu nodadewethu ukuthi lapha abasathi bona bafuna ezabo inhlangano lapha ehlukahlukene bayaphambuka asihlanganeni sibe munye sakhe izwe loba nazi lefunekayo ngibe nesikhathi ukukhuluma nabafowethu abakhoyisana engisezwana ngenhlanhla baze ngisho la fihlwe khona izinto zabo phesheya so zilana akuzona nabantu sonke alesicabange ngicabanga ngodote siyele ekwitizayo ngoba laba abakwitizayo kade bazokwitizela ukuthi kuzoba nomshado. Ngijabula kakhulu ukuthi sitholele ithuba kwendaba ezithanga kanye ney'nduna kanye nalaba esibabiza ngamagama amakhulu konye mafazeni ngale ey'kwitwini honorable ukuthi isikhathi sifikile asikwazi ukwisizwe lethu ngesizotha siziphatha ngendlela soziphatha ngayo akukho okuyosehlula. Ngicabanga ukuthi ey'gabeni ey'ningi esezenziwe isokugcina lesi ngicabanga ukuthi lesi ilesi esilethi inkululeko egcwele ezweni kuwena wonke umuntu kuba khona kwethu kumanje akube isibusiso esizweni somntonyana okade wahlukana. Ake sibuye singahlupheki, sibuye siphila, sibuye siyithi. Ngifuna ukubonga kakhulu ngokuthi nibe khona sihlangane ndawonye. Ngifuna ukubonga amakhosi ukuthi abe khona sihlangane ndawonye nalaba esithi cishe ngobabiza ngelinye igama njengoba abayizikwitwini honorable ngoba asiyeke manje ukulwa nento engekho phambi kwethu, asikhulume nalento ekhona phambi kwethu, sibuyise izwe lobaba. Ngeke sehluleke, ngeke futhi baxoshe abantu, asinjalo thina kodwa kukho bantu la abazobusa ukwedlula thina abanikazi bezwe. No, akunjalo. Yithi sifike emaphethelweni. Ngingajabula nje ukuthi kodwa bezitha njengoba kodwa bezitha sinabo laba lapha eKZN ukuthi kube khona izokuxoxa ukuthi singena kanjani kwabanye abafowethu kwezinye indawo na sizoya kanjani. Akukho okufanele sehlule ngoba cabanga ukuthi ubona wonke umuntu namhlanje. Mina ngijabula ngendlela eyisimanga kodwa bezithanda nonke nje ney'nduna angazi ukuthi uma siba ngaka sikhuluma ngezwe lodwa ubani lozoba phambi kwethu. Mhlawumbe simbone ngosini ukuthi ubani lo ukhulumani yena ihluke yiphi la esikhona thina na thina sifuna uyabona nokulunya kozayo umasala sikhankasa lokukhankasa lokufanele ukuthi sikuyekise lezi kunogcobokazi kube yinto ndiqondile tenqa. Ngizwile lapha kukhulunywa kuthiwa abanye abantu ukhona abanye sebekhethiwe nendlela asebekhethiwe bazoziphatha nangu umhlobo sesiphatha
kubulala ngoba kubanga ikhulu. Yingakho sathi la emkhondweni wesizwe soyeka lokukhuba ukuthi kutwenapha abantu abayizigulu. Abantu lapha bakhona abakhobe abantu abazothi nangu umuntu esimthembayo. Esibona ukuthi uzozihola akhethwe labantu singakushintshi lokho. Umehluleka ubizwa abantu uyehluleka ake isikhombisa ukuyibona ngathi uzona. Uyabona lento uzothiwa nangu umuntu ula usesuswela washoniswa lemajukujukwini akazi nomuntu akazi ukukhuluma akazazi suswela asibi. Uyabona ndaba asenze izinto ziqonde zithi umkhonto ke ulawulo liqondisa lezo zinto lezo. Ijabula kabi ngoba siyezwana sizwana ngendlela emnandi. Amakhosi la iy'nduna zila njengoba nabo baseparlamenti o-honorable bala wonke umuntu uyezwa. Asidlali nake nangibona ngisadukala ukuthi abantu engabahambisa abangakanani. Ngiyakhumbula ngizokuvusa nokho mase kuvula ikhaya. Sifuna ukuthula ezweni lobabamkhulu. Nakho nje soyishintsha lemithetho. Angazi ukuthi sithuleleni singamadoda nomama. Kuthiwa sithethe kumbulo lokuzana sibuswa. Kuthiwa yini lento? Roman Dutch law. Roman Dutch law. GNU. Roman Dutch law. No. GNU. Angithi sibuswa lemithetho kuthiwa i-Dutch reform check. Check. Sorry for this one. Dutch reform. Roman Dutch law. Awuzwakele. Nizwile. Singaphathwa kanjani umthetho singawaziyo. Asingasizwe napina. With respect. Sivumelana singamadoda. Sivumelana sibe ngabomama. Ilula nje lento. Singekele siphumelele le. Bese kuphelile. Isithetheleke siyiselizwe lethu. Singaphatheka. Angibonge bakwethu ngizothatha isikhathi senu kakhulu. Bengifisa ukuthi sizwe lento. Sizwisise ukuze sikwazi ukuphumelela. Uma sihlangene sibumbene siyimbumba akukho kwesehlule. Sinabantu sesihambe endaweni eningi safelwa abantu bafamaqhawe kwenza yonke into. Kodwa manje ngicabanga ukuthi isikhathi sifikile sokuba siphathele okungokwethu. Angibonge ngixolisa ukuthi kuthatheke isikhathi ukuthi ngicabange ukuthi sonke lake sithole into efanayo ngokwenkulumo nokuthi siyaphi la siyakhona sisukaphi la sisuka khona. Ngiyajabula kakhulu. Akukho okungijabulisa ukudlula lokho. Uyabona noma ngabe sekuthiwe sekudlula ngesikhulu lokugijima kanje ngijabula ngabuze ngithi sekuyithi siyabonga sizwe abomama asibeni sithathe izwe lethu sikose ulenze. Siyabonga. Nisaleni kahle guys, bye.
wait. Enkungu Jehova shongo